Тихо! Тихо, блядь! Давайте вместе, блядь! Нормально будем двигаться! Пойдем видим! Если я тебе не интересен! Да, я вот здесь! Я здесь! Чёрт ты! Федоров! Победу судейским решением! Побежал! Salut à tous les amis, j'espère que vous allez bien, bienvenue sur ma chaîne. Comme promis, aujourd'hui nous allons réagir et analyser le combat entre Tchurchenbe et Mikhaïl Dolgopolov, qui est l'un des combats les plus populaires et le plus apprécié sur la chaîne de Top Dog. Top Dog, qui je tiens à le rappeler, est une organisation de combat à main nue très célèbre en Russie, ayant également gagné son succès à l'étranger. Pour apprécier pleinement le combat d'aujourd'hui, je vous invite à regarder ma vidéo précédente qui reprend toute l'histoire de Top Dog, ainsi que la conférence de presse entre les deux combattants du jour. Lors de cette conférence, Tchurchenbe, connu pour son manque de sang-froid, n'a pas hésité à extérioriser toute la haine qu'il garde envers son adversaire. En réalité, Tchurchenbe désire participer à Top Dog pour pouvoir venger son ami qui a été battu par Mikhaïl Dolgopolov. Lors de ce combat, Tchurchenbe, très en colère, a reproché à Sivi d'avoir utilisé la lutte contre son ami, l'accusant ainsi d'avoir enfreint les règles du combat. Un scénario que Tchurchenbe s'est lui-même mis en tête, puisque lors du combat, aucune faute n'a été signalée par l'arbitre. Mais celui-ci reste obstiné et refuse de laisser Sivi s'en tirer aussi facilement. Vu que c'est le seul contexte à connaître, passons à la présentation des combattants. Всем привет, меня зовут Долгополов Михаил, я родом из Тверской области, город Ржева. Вы можете меня знать по моим двум боям с Докой и Азаматом. Оба боя я выиграл достаточно уверенно. Сейчас будет третий бой с Тчурчхенбе. Что могу сказать, соперник в принципе хороший. Ну, я думаю, сделаю все красиво и надеюсь победить досрочно. Все, всем спасибо. Друзья, всем ассаламу алейкум. Приветствую всех. Меня зовут Тчурчхенбе Тчурчхенбеев по прозвищу Урдж. Сегодня мы находимся у меня в зале. Сзади меня моя команда Урдж Тим. Сиви, я иду за тобой. Я тебе сказал, что я вернусь, и мы будем бороться. Надеюсь, что ты помнишь еще мои слова. Ты дрался с моим братишком. Во-первых, он не готовился к тебе. Он весом меньше тебя на 10 килограммов где-то. И ты пытался его побороть. Постарайся сейчас побороть меня. Посмотрим, что у тебя получится. Держись, я иду за тобой. Я заберу у тебя все. Это мое время, Сиви. Мое время. Alors le combat est divisé en 3 rounds, avec 2 minutes de combat par round. Pour rappel, c'est un combat à main nue, les coups de coude sont interdits, frapper son adversaire lors du clinch est autorisé, le combattant a 10 secondes pour se relever s'il y a un knockdown, et une égalité est tout à fait possible. Главный бой вечера. Михаил Долгополов по прозвищу Сивы. Первый взрослый разряд по кикбоксингу, непобежденный боец и звезда нашего промоушена, обладатель бонуса за самый зрелищный бой предыдущего сезона. И он имеет незаконченный вопрос с командой Urch Team. Его вес 77,2 килограмма, ему 22 года. Давайте поддержим бойца. А теперь давайте встретим его соперника, который известен как самый неоднозначный и жестокий боец в мире ММА, а именно Тчурчхенбе Тчурчхенбеев по прозвищу Урдж. Капитан и главный представитель команды Urch Team, которая не одержала сегодня ни одного поражения. Мастер спорта международного класса по ММА и чемпион мира.
Его база карате Киокушинкай. Недавно он был подписан Fight Nights, где его ожидает интересная карьера. Его вес 77,5 кг, ему 25 лет. И сейчас он выйдет мстить за своего брата Азамата Мирзасаидова по прозвищу Ассасин. А также закончить вопрос, который поднялся у них на пресс-конференции. Давайте поддержим обоих бойцов, это самый яркий. C'est la première fois que Chorchanbe va essayer un combat à main nue, contrairement à Sivi, qui se bat pour la troisième fois dans cette discipline, ce qui lui donne déjà un léger avantage. Dans le coin de Chorchanbe se trouvent deux combattants professionnels très célèbres en Russie, Zalimkhan Dukaev et Marif Piraev. Vu qu'à la base, ils sont rivaux, les voir en équipe de cette manière a surpris pas mal de monde. Il faut savoir que ces trois combattants génèrent des millions de vues sur YouTube et qu'ils sont les favoris du grand public. Inversement, c'est une occasion en or pour Sivi de faire ses preuves face à un combattant plus expérimenté et de gagner sa place parmi les grands. Alors Chorchanbe part direct sur l'offensive en simulant une frappe mais est directement stoppé par un contre de Sivi. Sivi, qui de toute évidence est gaucher, jauge son adversaire avec des jabs du droit et cherche l'occasion de placer sa gauche qu'il garde en réserve. Face à ça, Chorchanbe avec une garde plus libre, essaie continuellement d'agripper et de neutraliser la main droite de Sivi. C'est ce qui l'aide à garder la gauche de Sivi en ligne de mire, et d'agir en fonction de celle-ci. Chorchanbe se lance et tente une frappe, mais malheureusement l'action se termine en clinch. Les deux combattants, tout en restant sur leur garde, continuent à se jauger à l'aide de leur semblant de jab. Chorchanbe, très confiant, demande un peu plus d'engagement de la part de son adversaire. Les deux combattants semblent lutter. Chorchanbe tente encore un coup de coude et passe en side control et se fait directement stopper par l'arbitre. Chorchanbe vient de faire preuve de deux mauvaises intentions, l'utilisation du coude et le contrôle au sol, deux actions contraires au règlement. Alors Sivi prend l'ascendant et arrive à toucher Chorchanbe. Chorchanbe répond avec un crochet du droit, se rate et part sur une prise de judo. L'arbitre s'interpose entre les deux combattants et l'action se stoppe. Sivi enchaîne une frappe, très bien esquivée par Chorchanbe. Il y a une belle transition en lutte, mais en revanche il prend Sivi par la gorge, ce qui est à nouveau une faute pour Chorchanbe. Chorchanbe, énervé, ne semble pas comprendre les reproches faites par l'arbitre. A savoir que nous sommes encore qu'au premier round et Chorchanbe a manqué trois fois les règles. Alors soit il le fait exprès, soit il a du mal à s'adapter à ce style de combat. Waouh, belle frappe du droit pour Chorchanbe qui déstabilise Sivi. Il veut enchaîner mais rate et l'occasion se termine en clinch. Chorchanbe enchaîne à nouveau Sivi avec une belle droite, le prend par le cou et termine sur un coup de genou à une seconde de la fin du premier round. Alors jusque là l'arbitre a été indulgent avec Chorchanbe car c'est son premier combat chez Top Dog. Mais le coup de genou était clairement de trop, par conséquent obligé de le sanctionner. La tension dans ce combat est palpable. Il y a une vraie animosité qui colle bien au décor. C'est juste dommage que Chorchanbe manque volontairement les règles, mais comme je vous l'ai expliqué dans la vidéo précédente, c'est cette rage et son manque de contrôle qui l'a très vite différencié des autres combattants. Sans oublier que depuis la conférence de presse, il a une sorte de haine profonde envers Sivi, ce qui ne lui facilite pas la tâche. Sinon, ce premier round, je trouve que Chorchanbe l'a remporté de peu. Mais vu toutes les fautes qu'il a commises et le point en moins, il serait presque injuste de ne pas l'accorder à Sivi. On arrive ainsi au deuxième round. On sent directement que les deux combattants sont plus actifs et prêts à échanger.
Sivi tente une combinaison droite-gauche, esquivée par Chorchenbe. Chorchenbe tente un uppercut droit. Sivi revient direct à la charge avec la même combinaison droite-gauche. On sent que ça va échanger d'une seconde à l'autre. Les deux combattants sont très réactifs depuis le début du round. Chorchenbe tente un crochet du droit. Sivi avec une combinaison droite-gauche esquivée par Chorchenbe. Mais qu'est-ce qu'il vient de se passer, bordel? Sivi choque le peuple et met Chorchenbe à terre avec une gauche qui se fait entendre dans toute la salle. Ne vous inquiétez pas, on reviendra sur cette action à la fin du round. Chorchenbe a l'air de bien se porter et semble être prêt à reprendre le combat avec la même intensité. Chorchenbe feinte avec sa jambe, l'arbitre lui demande de faire attention. Sivi arrive souvent à toucher le corps de Chorchenbe, mais ça n'a pas l'air de l'affecter plus que ça. D'ailleurs, Chorchenbe a une manière d'esquiver façon corrida. J'ai comme l'impression qu'il n'est pas prêt à encaisser comme le font certains. Il mise sur les contres, en attendant que Sivi fasse le premier pas. En soi, c'est pas une mauvaise stratégie, mais ça demande beaucoup de précision et un bon timing. Chose que Chorchenbe n'a pas vraiment montré jusqu'ici. Ou que très peu. Vu le knockdown, maintenant, il est presque obligé de passer à l'offensive s'il veut changer la donne. Sivi déséquilibre et fait tomber Chorchenbe, et celui-ci semble contrarié par ce qu'il vient de se passer. Une belle droite de la part de Chorchenbe qui croise le bras de Sivi. Chorchenbe nous sort à nouveau un coup de genou, et j'ai même cru voir un coup de coude lors du contre. C'est sûr, Chorchenbe perd à nouveau un point. Et franchement, à ce stade, il n'y a qu'un KO qui peut le sauver. Il reste maintenant 10 secondes avant la fin du deuxième round. Les deux balancent ce qu'il leur reste en réserve et il me semble que c'est Chorchenbe qui remporte cet échange, mais dans les règles cette fois. Et c'est ainsi que s'achève le deuxième round. Franchement, respect à Sivi d'avoir remarqué le mauvais réflexe de Chorchenbe. Chorchenbe laisse toujours son bras gauche tendu sans se protéger correctement. Il aurait une bonne garde si c'était un combat d'MMA, mais là il s'agit d'un combat à main nue, et il s'est clairement mangé la différence. Encore une fois, je trouve que Chorchenbe mise trop sur ses réflexes en pensant pouvoir tout esquiver. Mais ce qui est surtout bien joué de la part de Sivi, c'est la transition de jab. Vu qu'il est gaucher, on le remarque encore plus facilement. Depuis le round précédent, Sivi n'arrête pas d'envoyer des jabs du droit sur la main gauche de Chorchenbe. Ce dernier pense évidemment qu'il n'a rien à craindre de ce bras puisque c'est la gauche de Sivi le danger. Le coach de Sivi remarque ce détail et lui conseille donc de changer de combinaison au deuxième round. Maintenant, regardez ce qu'il fait. Afin que Chorchenbe ne se doute de rien, Sivi continue à jab sa main gauche, puis il change rapidement de combinaison et part pour le bras opposé. Sivi lance donc un jab sur la main droite de Chorchenbe, qui se retrouve maintenant sans garde et l'enchaîne directement avec une grosse gauche gardée en réserve. On arrive ainsi au troisième et dernier round de ce combat. Chorchenbe n'a plus le droit à l'erreur et il est obligé de miser sur le KO pour gagner ce combat. Il lui reste par conséquent moins de 2 minutes pour faire ses preuves. Court échange qui manque juste un peu de précision, mais de toute évidence, Sivi comme Chorchenbe semblent prêts à donner leur maximum dans ce dernier round. Chorchenbe conserve la même intensité et semble très réactif aussi bien sur la défense que l'attaque, contrairement à Sivi qui semble montrer des signes de fatigue.
Josh Hanbe touche Sivi avec un uppercut et semble mener ce troisième round. L'arbitre rappelle à Josh Hanbe qu'il est interdit de saisir son adversaire par la gorge. Il reste une minute de combat. Comme je l'ai dit, j'ai l'impression que Sivi semble un peu plus fatigué que Josh Hanbe. Est-ce que Josh Hanbe va en profiter ou continuer à rester en retraite comme il est en train de le faire? Josh Hanbe réussit encore à le toucher deux fois. Josh Hanbe envoie une belle droite qui fait basculer la tête de Sivi. Ses dernières frappes semblent faibles et manquent de précision. C'est le moment de tout envoyer. Josh Hanbe agrippe la nuque de Sivi et essaye de l'enchaîner. On croise les doigts car cette position se termine souvent par un coup de genou. Et c'est la fin du combat. Alors pour moi, Josh Hanbe a remporté ce troisième round. Dans l'ensemble, je dirais qu'il a gagné le premier et le troisième round. Mais à côté de ça, il a perdu 2 points, s'est mangé un knockdown et a perdu le deuxième round. Ensuite, le non-respect des règles ne va pas jouer en sa faveur devant les jurys. Du coup, je pense qu'il est mal barré. Как я и обещал, мы посмотрели самый мощный по накалу бой за сегодня. Которым победу судейским решением одержал Михаил Долгополов по прозвищу Сивы. Вот такая разница. Все, ну это его, это его, это его право. Это его право. Ничего. Все, оставь. Все, Шамбе. Все, все. Победители не судят. У тебя 2 раза минус балл в раунду. Поэтому уже... Что за что минус балл? За что? То, что он начал бороться, я поборол его. Нет, такого нет, он поборол моего братишка. Теперь я вернулся побороть его. Давайте будем до конца биться, значит. Давай до конца. Стоп, стоп. Люди, живите. Стоп, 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 стоп. Давайте мы будем все.
тише, все, тише. Давайте мы будем двигаться в сторону нормальной профессиональной спортивной организации. Мы не будем устраивать никакие дополнительные раунды. Тихо, блядь, давайте вместе, блядь, нормально будем двигаться. Если вам нравится здесь выступать, то будем уважать правила организации, в которой вы участвуете, блядь. Здесь есть три раунда. Он в эти три раунда бился и получил в двух раундах, блядь, минус балл. Судейские решения у нас не оспариваются. Я говорю, я знаю, какой ты человек на самом деле, и у нас есть договоренность. И мы с тобой хотели подраться за кольцо самого жесткого типа. Поэтому давай я с тобой подерусь через турнир за кольцо самого жесткого. Я сначала с ним подерусь, потом с тобой. Мне не интересно, Даня, лучше. Ты не интересен, я тебя победил. А ты, я тебя не интересен. Пойдем видим, если я тебе не интересен. Да, я вот здесь, я здесь, что ты... Это был Чоршанбе Чоршанбин и Михаил Долгополов по прозвищу Силы. Последнее слово Михаилу. Я не хочу о нем разговаривать, на самом деле. Я хочу тебе на камеру. Зайка, я тебе так не мог обоим передать привет, я тебя очень сильно люблю. Это не только моя победа, это победа всех тех, кто стоял в моем углу. Они мне помогли очень сильно. А также, мой родной город Ржев, я люблю тебя. Мама, бабушка, дедушка, это все для вас. Я хочу, чтобы вы гордились мной. Всем спасибо. Alors je dois dire que Stevie mérite cette victoire. Il s'est battu dans les règles et a foutu Chorchenbe à terre d'une façon spectaculaire. En plus de ça, il a réussi à garder son sang-froid, malgré toutes les insultes dites par Chorchenbe lors de la conférence de presse. En tout cas, c'est ainsi que s'achève cette rencontre. Je vous rassure, j'aurai encore l'occasion de vous présenter d'autres disputes de Chorchenbe, car c'est pas ce qu'il manque dans sa carrière. Beaucoup le détestent, certains pensent même qu'il est fou, mais il n'a pas l'air de s'en soucier plus que ça. Je dirais même qu'il s'en fout totalement. Et c'est tout ce qu'il y a à savoir pour aujourd'hui. J'espère que vous avez aimé ce combat, n'hésitez pas à me dire ce que vous en avez pensé dans les commentaires. Et sur ce, les amis, sachez que je vous aime, je vous dis à la prochaine, peace.